Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel saya Bang Kumis. Selamat sore bagi kalian semua. Oke, jangan lupa like dan subscribe, juga share, kemudian komen channel saya. Di video kali ini saya akan membuat konten unboxing. Nanti setelah ini akan ada unboxing suatu barang ya. Ya, tidak jauh dari vlog saya. Ini untuk penunjang vlog saya nantinya. Jadi kalau kalian kepo, ikutin terus dan tonton video ini sampai selesai, sampai bubar. Ojo koyo aku karo kae bubar jalan otro, lero. Bisa tonton video saya sampai selesai, sampai tuntas, sampai tutup. Dan jangan lupa like, subscribe, komen, dan share video saya supaya saya tambah semangat lagi, bro. Jadi kemarin saya sempat beli barang tersebut. Saya tanya-tanya dulu ke teman-teman daerah sini yang tahu itu ada di mana barangnya. Akhirnya ada yang tahu tempatnya ada di sini. Saya browsing kan di Google Map ada. Saya browsing, sempat kesasar. Padahal biasa bolak-balik ke sini. Cuman ya itulah, karena emang belum tahu tempatnya. Ternyata tempatnya biasa saya lewatin ya. Oke, berhubung ini maghrib, jadi akan saya skip. Kita lanjut nanti malam ya. Oke, see you next time. Bye. Oh ya, bagi kalian yang muslim, jangan lupa sholat maghrib. Oke, ya sekedar mengingatkan lah sesama umat muslim. Kenapa enggak? Ya, kita ini langsung gas ke tempatnya Riki. Tempatnya deket sih sebenarnya, tinggal ngikutin jalan ini aja. Berarti lampu merah 3 kalian kayaknya, terus belok kiri. Nah, ini traffic light pertama. Nah, ini traffic light kedua. Oh, berarti cuman ngeliatin 2 traffic light. Kirain 3, satu lagi. Nah, itu udah kelihatan. Kita udah hampir sampai. Tuh, orangnya udah nyambut gua. Selamat malam, Mas Owner. Akhirnya saya sudah sampai di tokonya Mas Riki. Mau numpang unboxing aja di sini. Saya akan unboxing barang yang ada kaitannya dengan vlog saya. Untuk menunjang ya dikit lah vlog saya. Mau tahu barangnya apa? Ini kita buka aja langsung. Seperti ini barangnya, tripod. Mungkin bagi kalian yang biasa bikin video ya, pemula lah kayak saya, tahu lah tripod gunanya untuk apa. Di sini tripodnya udah 3-way, terus pakai bahasa Inggris semua. Ini gua nggak tahu. Udah 3-way, berarti 3-way itu bisa muter ya. Apanya itu namanya, gagang apa kayak kepalanya bisa muter, terus bisa naik turun. Langsung saja, nggak usah banyak bacot, kita langsung buka aja. Tuh,
smartphone sama action kamera. Ini bukannya gimana lagi? Kecantol. Cantol kok. Nah, ini yang bisa juga. Kecampuran. Kampret. Nah, dalamnya udah gak ada apa-apa lagi, kosong. Cuman ada sarungnya aja buat pengaman kayaknya ya. Kita taruh dulu. Seperti apa? Kita lihat. Sing sabar toh. Seorang kapiten. Oh salah. Nah, seperti ini barangnya. Nah, tripod 3-way. Ini tingginya kurang lebih 1,5 meteran. Lumayan kuat sih ini. Kalau untuk ditaruh action kamera sama smartphone. Cuman nggak dianjurkan untuk ditaruh kamera yang besar, contohnya seperti DSLR, SLR atau kamera-kamera profesional lainnya, karena mungkin ini ya tidak kuat. Kalau mau pakai kamera yang udah profesional, mending beli yang lebih besar sama yang lebih kuat lagi. Jadi ini tidak disarankan untuk kamera yang besar seperti DSLR, SLR dan lain sebagainya ya. Ya kita coba seberapa tinggi sih ini tripod. Oke, ini ada penguncinya. Kita buka aja penguncinya. Nah, seperti ini. Kalau udah kita panjangkan, kita kunci lagi supaya nggak melorot. Oh, ini juga masih bisa ditinggikan lagi. Mungkin saya mundur lagi ya. Nah, segini. Ini bagian atasnya juga ini bisa kita naikin lagi supaya lebih tinggi. Ininya, ini dikendori dulu. Wah, melorot. Tinggi ya bro ini bro. Kita turunin lagi aja. Panjang juga ya, kayak punya puk. Kita turunin satu lagi aja supaya bisa ke shoot kamera. Nah, penampakannya seperti ini. Ini yang dimaksud 3-way itu tadi, kalau saya tahu itu ini bisa alat ya. Oh iya. Nah, ini bisa dikencengin, bisa diatur lah. Ini bisa putar. Ntar masih alat. Ini bisa putar ke segala arah. Ini juga bisa naik dan turun seperti ini. Nah, sekarang kita coba pasang smartphone saya. Nah, kurang lebihnya seperti ini penampakannya. Saya turunkan satu kali lagi ya. Ini supaya nggak terlalu tinggi. Oh ya, masalah bahan ini kayaknya bahannya dari plastik semi seng kayaknya. Oh, seng. Ya semacam itulah. Ya tapi lumayan kuat sih untuk naruh action kamera sama smartphone. Untuk masalah harga lumayan recommended, harganya murah sih, di bawah 100.000 juga udah dapet. Kalau yang di atas 100.000 juga ada, 100.000 ke atas. Untuk apa namanya, barangnya ini mudah sekali didapat. Kalian tinggal ke tempat aksesoris handphone atau di tempat komputer pasti ada. Kalau enggak di counter yang lumayan gede ya. Kalau yang biasa sih kebanyakan nggak nyetok ini. Ini juga saya
rekomendasi dari temen, katanya sih ada di Jalan Ayam Muruk ya, di Pekalongan ya. Di daerah Buaran juga ada, cuman kan terlalu jauh kalau saya, jadi deket yang ada di Ayam Muruk aja lah. Mungkin itu unboxing penunjang